لا حول ولا قوة إلا بالله. أوصيكم ونفسي بتقوى الله وقد أنزل الطابور وتزودوا فإن خير الزاد التقوى أما بعد. Al-Ittifaq wal-Intisar jamaah rahimakumullah. Wonten ing kesempatan dalam menika monggo saderengipun kita sedaya sami muhasabah tentang pribadi kita masing-masing tentang sedaya hal dalam kehidupan kita, dan mungkin kita saged nambah takarub datang Allah Subhanahu wa taala karena ngrasa sangat lemahipun, sangat budunipun, sangat melaratipun dan sebagainya. Ingkang intinipun kita ora iso apa-apa, ora duwe apa-apa, uga ora bisa apa-apa kejaba, hanya pertolongan Allah semata. Sehingga manah kita nduweni manah ingkang sifat tawadhu, ingkang insyaallah ndadosaken selamat kula pandang dunya akhirat, amin Allahumma amin. Ingkang sedaya kala wau tentunipun tanpa iman dan ilmu mboten saged. Napa mawon syarat mutlak iman dan ilmu. Mila pun sering pun aturaken doa hafal hadis thalabul ilmi fardhu dengan sigat mubalaghah, kewajiban di atas semua kewajiban. Belum sering saya sampaikan, tapi kenyataannya dalam prakteknya itu ngabaikan. Sering saya sampaikan sing tolabul ilmi, tolab niku golek ilmu kawruh. Sing jenenge golek kawruh itu yang tentang tolabul ilmi. Tapi nyatanya pun nggih mboten. Angger kumpul-kumpul zikir, kumpul-kumpul guru di pengajian. Ngaji apa? Wong sing ngaji niku thalabul ilmi, cari guru yang syarat mutlak harus ada narasumber dan ada sumber, baik dari Al-Quran maupun hadis atau kutubul mutabarah. Kemudian thalabul ilmu sing fardhu juga sudah saya sampaikan, ilmu yusahiku li taati wal ibadah. Ilmu sing dadi sebab kula panjenengan ibadah tambah apik, dados saya ibadah dadi tambah mantep iman takwa kita ndosanipun Allah sing hukumnya fardhu ain. Bukan semua ilmu. Ini pun tentang keimanan dan syariat. Ilmune wudu, piye bisane wudu iso sah? Sebab wudu niku miftahus shalah. Sehingga ndadosaken sebab piye salate iso sah. Dan seterusnya dan seterusnya. Tapi banyak orang abaikan. Apa menah ning basa salat, wah anggapane wis pinter. Dan sering sampean salat iku ibadah sing paling angel. Nek orang paling angel kan jadi enggak menentukan awal ma yuhasabu bil abdu yaumul qiyamah as-shalah. In sholahat sa'il amali wa in fasadat sa'il amali. Inti ngamal sing menentukan segala-galanya, ibadah segala-galanya adalah sholat. Hadis syar'i ibaduddin, tiang agama. Ini cagak itu paling pokok. Ngedek sholat 5 waktu berarti ngedek agama ini. Tinggal sholat berarti menghancurkan agama sendiri. Berapa juta manusia Indonesia yang ngaku Islam, ngaku iman, tapi tarikus sholat. Mila ilmu itu jelas paling pokok. Dari awal alamal agamal asma, kulah ma'aradu malal malaikat. Pertama yang diulang ke Allah datang Adamku diulang nama-nama binatang.
Mboten sanes-sanes sebentar amal alamal adama asma. Kemudian sakwise ngerti dicobakan pada malaikat. Kowe jajal takono malaikat iki apa jenenge ke, ternyata malaikat nggak bisa. Mila saking menika majlis ilmi banyak keterangan dari Nabi dikatakan majlis Rasul. Majlisipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Talibul ilmi wa huwa habibullah. Nabi menyatakan wong sing demak gelem ngaji. Ngaji sing khususnya ilmu sing hukumnya fardu ain. Satu sisi Nabi menyatakan habibullah adalah orang-orang kekasih Allah. Mula fadilah yang diberikan itu ramu sekadar mau ngaji itu. Jadi semua obat musiin anggota sing tujuan ngaji semua pahala yang tidak ada bandingannya dengan ibadah yang lain. Sering sampaikan di ibadah sing ganjarin budi yo mesti wabet ngene rasane ngene lakoni. Jadi sing jenenge tolabul ilmi iki mesti ngrungokke nganggo mikir. Sehingga paham, itulah terus diamalkan namanya ilmu nafi. Jadi akan bisa merubah perilaku seharian, masalah ibadah, masalah muamalah. Oh ini baru keterangan gini ya, ternyata nggak boleh. Apa meneh masalah akidah yang sering saya sampaikan. Ini orang hati-hati, kita akan mudah terjerumus dalam kesyirikan. Sebagaimana yang sudah sering saya sampaikan. Dengan adanya teguran dari Allah, corona. Tapi rujukannya bukan Al-Quran hadis, tapi WHO dan standar kesehatan. Padahal jelas-jelas rujukannya MUI, Bukhari Muslim. Zadun aw azabun arsalallahu azza wa jalla unasa min ibadi. Tapi nggak pernah rujukannya Al-Quran hadis. Maka orang aneh karena akhirnya ati Allah wa ati Rasul yang harusnya didahulukan, tapi justru malah digeser. Ya, sa'usi ulil amri minkum. Itu juga ilmu dan iman. Sehingga orang yang tidak tahu, wah kebanggaan. Wah kaya itu dapur itu bisa foto karo MUI pinter gila. Itu fakta. Orang jarin. Padahal tadi dikatakan disebut al ulama warasul anbiya, tapi nggak mutlak. Nggak mutlak. Kalau zaman sekarang nggak mutlak. Maka saya sampaikan hadis yang saya sampaikan al ulama umana rasul. Idza lam tukhatul sultan. Wa idza fa'alu dzalika faqad khaluhum fataziluhum wa taduhum. Itu saya sampaikan. Imam Asfara ini sudah sampai pernah menyatakan, kenapa nak ulama saiki kok yo wong piye itu pintar-pintar, titol itu tumpuk-tumpuk. Ini ora dirungokake fatwane. Nek ulama biyen ketoke wis sembarangan wonge. Ini fatwane bener-bener mengenal masyarakat. Imam Asfara ini ngibake, nek ulama sepuh biyen, ulama iki melek. Masyarakat sing dilek ngantuk. Wong melek ngingkir ngantuk kan gampang. Ning ulama saiki, ya, ulama itu turu. Masyarakatnya mati, biyen ora ngeke.
Mila fatwa para ulama sepuh. Karena hebat, wibawanya masih jelas, cara ya, karismatiknya bener masih utuh. Senajan mengungsak kalimat itu didengar. Lalu saat ini pidato rono rene lah. Allahumma amin, alhamdulillah ya wes. Mula ulama tambah pusing orang-orang kepercayaan Rasul, nek memang ora campur aduk dengan Umar. Kapan campur aduk berarti faqad khanu. Mereka sudah khianat pada Rasul. Nek wis khianat fahdarum, fatadilhum. Takutlah kalian dengan ulama yang semacam itu. Dan pisahlah, jangan mengikuti kalau kalian selamat. Sehingga Imam Ghazali mengatakan ulama sok. Mila sekali lagi tolakul ilmi. Sering saya sampaikan kalimatnya faridun, ora faridun, ora wajibun, tapi fariduh. Balik mengatakan kewajiban di atas segala kewajiban apapun. Karena jelas semua tanpa ilmu tidak akan jadi. Bagaimana? Masyhur syair Imam Ghazali. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amalu mardudatun la tuqbal. Pasti. Ini orang saiki ora alah sing penting salat, sing penting dan sebagainya. Sing penting tidak bagaimana usah kulit ahli ibadah, tidak. Bagaimana untuk merubah sholatnya lebih baik. Terus akhirnya ada tujuan bagaimana sholat kita bisa tanda anil fahsai wal munkar, tidak. Yang penting sholat. Kadang-kadang dengan alah daripada pada wanadu ila manfaqofiddin. Kan mandang wong sak nduri dalam masa ibadah, masa akidah, masa keimanan. Orang ndelok sak ngisor ning praktek ndelok sak ngisor. Sementara yang dunia kon ndelok sak ngisor. Supaya iso bersyukur. Ini ora malah ndelok sak nduri. Pak iso ngene, Pak iso aku kudu iso. Dan semua min alamat syaqawah, na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Mula di dalam persyaratan tadi nek kepen ngaji niku yen wis iso angel kabeh kok. Wong barang kewajiban di atas kewajiban ada yang mudah no, gampang yo. Ora ngaji jeneng. Bengi kon tangi. Senajan mung rong rakaat aja mau serapi rasul mung rong rakaat. Di samping kita ikhtiar bagaimana ilmu itu bisa kita peroleh, paham sehingga manfaat senajan sakalimat. Memang hebat. Sekaligus bentuk syukur kita dengan sanipun Allah Subhanahu wa taala. Sebab nuwun saya sering melaturakan wa qalilan min ibadiyas syakur. Sangat sedikit mau sing iso syukur. Termasuk awak dhewe itu Masya Allah. Nek kita gelem muhasabah. Di sana diterangkan. Inna sa'atal laili wan nahar arba'un wa isruna. Final insana yatanafasu. Itu di saatin mi'atan wa thamanina nafsan. Wa fil yaumi wan nahar yatanafasul insanu arba'ata alafin wa salasami'atin wa isrina nafsan. Wa fi kulli nafsin yus'alu bisu'alaini waqti khurujihi wa waqti dukhul. Kita mau nyukuri nafas ini ora jigos. Sebab teman itu terangnya setiap manusia sedina sewengi niku ana 24 jam. Fa innal insana yatanafasu bi kulli sa'atin. Ini atana samanina nafsan.
Setiap menungso ambegan itu setiap sak jam ping 180. Berarti nek sedina suwi 4.320 ambegan. Kamangka bikuli nafsin yus'alu bisu'alain. Setiap ambegan mempertanggungjawabkan nanti di hadapan Allah 2 pertanyaan. Yaitu nalika mentune napas kok ki apa, mlebune napas kok ki apa. Dengan napas tok iki to. Mula hanya ibadah tengsanipun Allah itulah sari bentuk syukur kalau panjenengan seorang ketang sak pira mampune di antara sholat malam. Kalau ini mengelaturakan dengan kondisi corona yang makin menjadi sekarang sudah 43.804 malam nih wau jam 7. Padahal kita teguran Allah. Bila balik pelaturan, mari kita tambah dekat dengan sana Allah. Berbanyak ibadah, permohonan dengan sana Allah. Untuk tanzilah kita baca, mohon ke sana Allah. Tentunya dengan sholat malam. Ibadah Ramadan yang kemarin, ojo kita lagi kabeh minimal selesai tekankan. Witir lakukan. Salat fajar dan qobliyah subuh. Di antara 3 salat itu fadilahnya Masya Allah, nggak ada yang seimbang. Daimul wudhu kita nggak bisa. Juga sering saya sampaikan latihan sepositif. Satu saat wudhu dungane diwaca. Ya nek waktu pikirane rada ludah, waktune rada longgar, syukur wudhu senajan ora setiap saat. Jadi kita benar-benar itibar. Siapa yang saya ikuti, sehingga itu ada Abdul Qadir Jalil. Setiap batal mesti wudhu dan setiap wudhu mesti syukur wudhu. Awake dhewe latihan bolak-balik. Nah alasannya kayak piara, ditulis kayak dengan buku. Hilang buku itu. Hilang ora diamalke lho hilang kok. Ya. Iya lingkae ngono ra. Yo piye ora dilakoni. Jajal. Kita latihan. Berarti kita nonton yang kalah kok. Majlis ilmu ini bener-bener sing kita suwun kan ilmu manfaat. Paham ora ketang sak kalimah ana undake di dalam ibudiyah kita, umat malah kita. Latihan sak mampune. Dan dimulai dari sekarang, jangan terus menunda terus. Takwa kita kokohkan. Sebabnya takwa itulah yang akan menyelamatkan kita. Benteng sing paling ampuh gak ada yang lain. Mangan paling murah ya sing halal usahakan. Di senajan durung setiap saat di suatu ketika mangane secara syariah. Berbalik saya katakan latihan sak mampunya. Memang semuanya upload. Karena istilahnya Kanjeng Nabi itu dadi nek kowe swarga, yo nggone golek ku aja turu. Sing tenan. Nek kowe selamat saka nggone mlayu sing tenanan. Sebab semuanya jelas dengan apa yang menjadi kenyataan itu tolak belakang. Kufatin naru bisyahawat wa kufatil jannatu bil makari. Dalan sing swarga angele marang kakak serba megai kabeh. Nek sing gampang dalan sing ning neraka. Karena dengan kesenangan semuanya macam-macam kesenangan. Momongso sing kaya ngene gandeng wis kawontenan, satu-satunya jalan. Jadi bagaimana hadis yang awal tadi katakan sholawat.
Karena manfaat sholawat itu macam-macam. Yang intinya kita mahabbah datang Rasulullah, harapan ada syafaat. Ada satu hadis Rasulullah menyatakan, atani Jibril ilu wa Mikail wa Israfil wa Izrail. Satu ketika Kanjeng Nabi ditekani malaikat papat, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Yang keempat-empatnya itu bahas masalah sholawat. Yang pertama mengatakan Jibril, ya Rasulullah, man shollah alaika min ummatika fi kulli yaumin asra marrat akhudhu biyadi wa amurru al siratikal barqa. Jibril mengatakan, ya Rasul, menaik umat panjenengan itu setiap hari gelem maca selawat dateng panjenengan ping 10 mantap ping akeh. Ping 10 rutin. Jibril jadi tiang menika benjang bakal kula cekel tangane, kula lakoke nglewatke ning siratal mustaqim kal barqil khatib. Jibril mengatakan demikian. Mikail juga, ya Rasulullah, man sallah min ummatika fi kulli yaumin asra marrat askihi min khadik. Sing sapa umat panjenengan setiap saat dina suwi ora ninggal salat dateng panjenengan ping 10. Kula janji benjang tiyang niku bakal kula unjuki tlaga panjenengan ya Rasulullah. Israfil juga gak mau kalah. Bahwa Israfil, ya Rasulullah, man shalla min ummatika kulla yaumin asra marat inni ajudu ila Allah wala arfa'u rasi hatta yufarlah. Sing sapa umat panjenengan mau selawat dhateng panjenengan ping sedasa ya Rasul, kula sujud dhateng Allah lan ora bakal ngangkat sirah kula sakderenge Allah ngapura tiyang niku. Dan yang terakhir Israel, ya Rasulullah, man shalla alaika min ummatika fi kulli yaumin asra marat akbidu ruhahu inda mati kana abadu arhal anbiya. Ya Rasul, umat panjenengan kamu selawat dateng panjenengan ping 10 sedina setengah. Pada saat tekane mati, kula bakal jabut ruwe tiyang niku kados dene kula njabut roh-rohipun para nabi lan para rasul. Dan banyak kisah-kisah tentang sholawat, keistimewaan sholawat, fadilahipun sholawat. Sebenarnya manusia kita ngapalke apa Jun? Hilang terus. Wes sholawat itu yang paling gampang. Tapi kita lihat mahabbah datang Allah Subhanahu wa ta'ala, mahabbah datang Rasulullah. Pementing ngelaturakan ngerti artinya, orang ngerti artinya, yang penting kita mahabbah datang Kanjeng Nabi. Ganjaran insyaallah. Amin Allahumma amin. Walakumikum wallahul muwaffiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Mekaten mudzakiratul hasanah sampun dipun sampaikan, mugi-mugi saged nambahi ilmu dhateng kita sedaya, khususipun kagem bekal anggen kita nemen-nemeni ibadah wonten ngarsanipun Allah. Mugi dipun gampelaken lan mugi dipun barokahi sedaya amal ingkang kita lampahi. Jamaah sedaya ingkang tansah dipun mulyakaken Allah, saderengipun pengaosan kita tutup wonten pepemot pengaosan ingkang badhe dumugi benjang wonten dalemipun Bapak Slamet ingkang mudzakirah panjenenganipun Bapak Mahfud Anwari. Ingkang narik pengaosan
badhe dumugi Bapak Slamet Irham. Jamaah sedaya kang tansah dipun mulyakaken Allah, monggo kita tutup pengaosan wonten dalu punika kanthi doa kafaratul majelis sesarengan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amintu su'a wa zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kawula minangkani perantau adicara kathah kalepatan anggen kawula matur kawula nyuwun agung pangapunten nusana kawula cegapi wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.